Wezna te bajtle, bo sam jeszcze bajzel zrobiōm. Chodź. Ôstŏw to, to tu ôstŏw mi. Chodź porozmawiać, Zefli. Dej mie pokōj. Naprawdę musimy porozmawiać. Niy mōmy ô czym. Mamy, o przyszłości, o Polsce. Gupot żeś sie nasłuchoł, ôni ci nic niy dajōm. Nie chcę siedzieć w tym przegranym państwie. Ty też nie. Tu jest Polska. Tu je Ślōnsk, kery je roz tu, roz tam, roz siam. Nasze ziemie, które odzyskamy. Moje, twoje, nasze, wasze, a idź mie. Pójdziesz. Wypolić cię? A ô co ôni zaś sie tam wadzōm? Nudzi im sie, to sie wadzōm. To tyn pomager na Wyrykowym zaś łazi, a ô Polsce godo. A weź mi to sam stōnd. Na, dyć. A byłaś w geszefcie dzisiej? No pōjda dyć zarŏ. No krauzy zaś niy zapōm. Bo ôni tam wykusajōm. Dyć ôn chce mu prać. A dej pokōj. Ôstŏw. Dej pokōj. Mie tam je jedno, ale możno mŏ i racyjŏ. Tela po wojnie, a my sam co? A, ôstŏw to chopōm. Jakim chopōm? Wydali jak piyrwyj. Tyć my już możymy wejlować. Mōmy tela samo do pedzyniŏ, co te gupie loki tam. No ja. No ja. Te mundury niezbyt widoczne. Nie widzą, o co walczymy i że walczymy. Racja. Du weißt, was sie über Anna sagen, dass sie Mädchen mag. Das geht mir am Arsch vorbei. Die sagen auch, dass sie für die Tschechen gestimmt hat. Das weiß ich nicht. Aber manche stimmen für die, manche für den. Das macht keinen Unterschied. Patrz, co tam leci? Oni cisną. Alarmujemy? Zostaw dzieci w mgle. Masz recht. Niech se pobiegają.